Буряад Уласта «Соёл» гэһэн үндэһэн проектээр номой сангууд һэльбэн шэнэлэгдэнэ. Ерэхэ жэлдэ Ахын болон Хориин аймагуудта номой сангууд шэнэлэгдэхэ юм. Байгша ондо Буряад Улас дотор хэдэн-хэдэн шэнэ түхэл маягай номой сангууд хүдэлжэ эхилээ. Хэжэнгын, Хяагтын, Загарайн аймагуудта, Северобайкальск, Улаан-Үдэ хотонуудта модельнэ номой сангууд нээгдэжэ, олон зон баяртай байна. Мүн лэ байгша ондо Буряадай элитэ уран шүлэгшэ Дамба Зодбич Жалсараевай түрэһөөр 95 жэлэй ой гүйсэбэ. Энэ ушараар поэдэй нэрэмжэтэ Хориин номой сан Ород Уласай түсэлдэ оруулагдажа, шэнэлэгдэхэ, заһабарилагдаха. 10 сая түхэриг энэ хэрэгтэ дамжуулагдаха юм. Түрүүшын номынь 53 ондо хэблэгдэһэн. Дүшөөд номуудай автор. Тиигээд эндэмнай Дамба Зодбич Жалсараевай стенд, выставка дэлгээгдэнхэй. Олон номуудынь узбек, казах, монгол хэлэн дээрэ хэблэгдэһэн. Шүлэгүүдынь буряад орон тухай, түрэл нютагаа магтажа, балшар бага наһан тухайгаа бэшэһэн. Тиигээд Дамба Зодбич Жалсараев хадаа манай Хориин нютагай мэдээжэ суутай хүн гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиигэжэ Буряад Уласай гимнын автор, СССР-эй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Буряадай АССР-эй гүрэнэй шангай лауреат, РСФСР-эй болон Буряадай уран зохёолшодой холбооной правлениин гэшүүн Дамба Зодбич Жалсараевай намтараар бүри олон зон һонирходог болохо. Суута хүбүүндэ зорюулһан Хориин номой сангай булангынь бүри гоёор зохёогдохо гээд найдамаар. Заһабарилгада орохо үшөө нэгэ номой сан гэхэдэ, Ахын аймагай Һоёд арадай урлигай номой сан мүн лэ шэнэлэгдэжэ, бүхы дэлхэйдэ алдаршаха бэзэ. 2021 ондо Буряад Улас дотор номой сангууд гүйсэд шэнэлэгдэхэ талаар харалганда хабаадалсажа, эдэ номой сангууд шэлэн абтаба. Ехэ ажал ябуулагдажа, шэнэ түхэлэй номой сангууд түхеэрэгдэжэ, олон зон зохидоор сүлөө сагаа үнгэргэхэ аргатай болохо. 2019–2021 онуудай туршада Буряадта юһэн номой сан үндэһэн түсэлэй аша туһаар хамтадаа 65 сая түхэригтэ шэнэлэгдэхэнь. Банжанио Дамбаев, «Буряад ороной һонин».